Yeah, my people, now well done another day. But I know say if somebody thief, you no dey let person wey dey thief, eh? Person wey im mind no clear. Somebody wey dey do fraud, somebody wey im system no clear, wey im life got no balance. E go always see anybody as a suspect. E go see anybody as a suspect. Even if you greet am good morning, that good morning, e no go even dey sure whether na good morning, because in him, e know say e no clear. As im mind dey, na so e think say every other person mind dey. I wan play this video now, make una listen. I even say this guy wey dey even dey analyze himself. I say I dey see himself. I say whether e even balance. I don't know say himself no even balance. I don't know say e no balance. All of them are the same. Make una listen to, and I go dey analyze am as e dey go. Make una, na this the same, this rubbish guy, this one. See am. Na him, make una hear am, then make we take am from all there. Over the world. Go and check it. They always distract you. Make una hear. Once you are distracted, you do not question. You don't even have time to process or question why some things are not straight. Now, this is a letter to the EFCC chairman. We want. Hi guys, very quick one. Una know this guy, abi? In case you don't know this guy, you've not come across him. His name is Deeone. Before then, you and your EFCC, even the EFCC himself, him own way never balance. We dey find way, we dey investigate the EFCC wey you carry that letter go meet. That EFCC wey carry the letter go meet, so we dey investigate am. You understand? We dey investigate am. Then after you drop this letter there finish, the whole potopoto e go fall for your face. We go see the way you go take imagine am. Then make this one no even balance begin talk. Make una hear am. Deeone is one of the renowned comedian in Nigeria. He's well known. Now, right from the onset, when VDM established the foundation account, after this guy made a donation of a very huge amount, he has been looking up to D. Donation of very huge amount. How? How much? Huge amount. Me, when you dey talk now, I no dey look down on any amount anybody donate. Whether na $1 or 1 naira, e no matter. Donation na donation. Na your power be that. We go appreciate am. But when you come out now, since when this guy with him loud mouth no let person rest, dey ask for accountability, this and that because of NGO, because of this with the lean money wey he say contribute. You no let person hear word. Person wey set up NGO, e never even reach 3 months. This guy just registered this NGO. He never put men in place. And even in the process of this, una no let this man rest. Na your uncle, the Deeone uncle Falana, now dey drag this man go court back and forth, here and there, up and down. Which time una expect this man now to even sit down, say he wan even begin update people? And if na the update una need, una dey expect am to begin update una weekly. I no think say e don reach 1 month or so, or e don pass 1 month wey VDM update people on the NGO money or wetin dey inside the account. Make we continue. VDM to come out with a structure, you know, for the foundation. He wants to know those who are sitting on the board, those who are involved. He wants to see the structure. He wants to see the aims and objective of the foundation. Because he The mistake wey una dey make now be say, una no even give this man, e never reach 3 months when he register this NGO. I no know whether e don pass 3, but I know say e never pass 3 months when he register this NGO. Una no let this man rest. Una wan make him hurriedly, because una wan make him please una, make him hurriedly begin put men in place. So he go do mistake, so that una go see the way una go take follow up. You no go take him time, study people wey he wan put in place. You no go take him time, put him structure wey una dey look for now together. Una wan make him just hurriedly down and say, oh, see the men dem wey he put, oh, see how much he don spend. And this man dey continuously dey tell una say he never even spend a dime out of that NGO money. Una dey tell me he give una balance. No be if he don spend money, go give una balance. He never spend any money from that NGO money. Instead, na the money wey e dey and the one people still dey add, na him still dey. This man never spend. If the money wey he dey spend for na him money, VDM no dey, e no hungry. E no dey beg before he set up NGO. Before NGO, he dey help people. Even if na person wan thief money, this one he go do when he go buy food, buy mosquito, he go down dey tell una say na from the NGO money he dey spend am. But this man tell una say na him from him pocket, e no be even from the NGO money. That one no teach una lesson. Una no get sense. This one say, before you go, if you wan do person scam, you go first make people comfortable. You go do this before. Na so you dey do. We just know say na so you dey do. That's why you know am. That's why your body no rest. That letter wey you carry go EFCC, that the same EFCC carry am go meet. They go tell you wetin dem dey face inside corruption. Go on. Believes that accountability in every organization, especially when it has to do with money, matters a lot. Some people may be having problem with this guy's idea. Some other people may not have problem. But what we are seeing from what VDM has been doing over the time in social media, he's trying to preach integrity, he's trying to preach order. So this guy is saying that you cannot be preaching water and be drinking wine. Now what VDM has preached integrity and he has integrity, and that integrity still stands. He never shake and he no go shake. So if na that one make una dey fear, na that fear go consume all of una. VDM is doing, you know, when it comes to this foundation, is contrary to what he's showing people on social media. So what is he trying to do now? He has gone to Abuja. He has established a case with the EFCC against VDM, that VDM has failed to make public how much has been contributed so far, what he has used the money to do, some of them, and what he intend to use the balance of the money or whatever is remaining or whatever is coming in. The shame wey una go face, wey go face una. This man still dey tell una say he never spend a dime from that NGO money. He dey tell una. And una no go hurriedly dey tell am to do wetin to do, wetin he suppose do. No, na him, una no tell am to set up NGO. Una no go tell am how to set up the NGO. Una no go tell am wetin he go need to do. Una put money, if una put una contribution, okay, it's okay, it's appreciated. But you all got to calm down. Calm down and let this man do what he wants to do, the way he wants to do it. If you come out tell una say anything do money, then una go begin open una mouth dey talk. Even at this, like say you don even come out dey talk say, ah, this money wey you dey give this man from the NGO money o. Una fit begin talk say, okay, this man don be. He tell una say even the money wey he dey spend na from your own pocket. Una dey all dey kpai una self for nothing. Una dey give una self high BP for nothing. For nothing. And this thing wey this D1 dey do, na him go finally consume am o. As he don take upon himself to wahala himself for the rest of his life. Because this VDM NGO go long. And I saw that his problem dey worry this DO, the problem go long too. To do. Now, I know that in no distant time, the Economic and Financial Commission will invite VDM to actually look into the accounts to see if those monies contributed by other people, including himself. Abeg, then make that EFCC, make dem do am tomorrow, tomorrow sef. Make e no be long. Make tomorrow, tomorrow, make dem go, come make dem call VDM. Then VDM go put am for their face, give them the account complete as e dey. No 10 kobo comot. Then una go swallow una throat. Then una body go rest. People wey no balance, una no get work. Na how to dey calculate money wey somebody sit down say he ask people to put together. Wey he put together, he's just a custodian of that money. He never spend 10 kobo inside that money. Una just dey kpai una self up and down. Which kind human beings dem be all this one sef? Is still available. Hey God, Now, what do I have to say? My own opinion, I believe in the rule of law, and I believe Your opinion no make any sense. Accordingly. Especially for somebody like VDM, who have come out, you know, to right the wrong. Initially, when this And he's still writing it. He was making public how much was being donated, you know. Una give am rest, una let am rest. Now, not that I want to join anybody that want to witch hunt. No, you are joining D1 now because your statement says you are joining D1 now to witch hunt. People who are on the board of this organization. People wants to know those who are involved. They want to look at the credibility of those people. We want to see how far he has gone with the monies already donated and what he intends to do. You know, every organization has plan of what they want to do. Because this is public fund, and to a very large extent. Now, the point here is this. Una wan make somebody work. But no, no, see, they gather together, they carry this person, they go court up and down. They do this, they do that. They sue am here, sue am there, just because he talk one thing or he try to open some people up. Now, the same, this period of busy time, now they expect this person now to begin the update on every week. How much una put? The D1 is you dey talk say D1 put huge amount. Any money wey D1 put, he put am just so make e be like say he get mouth to talk because he put money. You know say put the money from him mind.